Ja, Frank Bosch ist mein Je Name. m'appelle Ich bin Frank 52 Bosch, Jahre j'ai alt und 52 ans et je jetzt travaille depuis seit 7 ans dans cette 7 entreprise. Jahren hier bei diesem Mais comment en Unternehmen. suis-je Und wie arrivé là? kam es dazu? Das C'est en ist réalité eigentlich une eine sehr histoire spannende très Geschichte. Ich excitante. habe nach meinem Studium Après an avoir der étudié à Universität in l'université de Mannheim Mannheim, j'ai einige travaillé Jahre in quelques der années dans freien le Wirtschaft secteur privé, gearbeitet, au insgesamt total 6 6 ans, dans de Jahre, unter grandes anderem bei entreprises großen telles Unternehmen wie qu'Aldi ou Aldi oder der Bosch Firma à Bosch Stuttgart. in Stuttgart. Und ich wollte immer J'ai toujours selbstständig voulu être sein. Das habe ich dann auch auto-entrepreneur genau et j'ai vor franchi le 20 pas il y a Jahren gemacht. exactement Ich habe mich 20 ans. selbstständig gemacht als J'ai débuté ma propre activité en tant que Finanzspezialist, spécialiste financier, Unternehmensberater für consultant en Unternehmen, was gestion pour des Finanzierung und so entreprises du weiter secteur angeht. financier, Und das habe etc. ich dann auch viele Jahre getan, Je über l'ai fait 10, pendant 12 10 à Jahre, 12 bis ans ich dann et j'étais psychisch épuisé, und körperlich mentalement et ziemlich physiquement. ausgebrannt war, weil diese Selbstständigkeit L'auto-entrepreneuriat m'a mich durement impacté, kaputt gemacht hat. tout comme les Auch années où die j'étais employé, Angestelltenjahre, au es total waren 20 ans. insgesamt an die 20 und ich hatte Puis on m'a recommandé dann nos eine produits, les gute produits de notre Empfehlung, die ich entreprise gekriegt habe, Kayani. nämlich zu unseren Produkten, den Produkten von unserem Unternehmen Kayani, die ich erst Au début, weggegeben je habe les ai und rejetés. abgelehnt habe, aber dann Puis habe j'ai ich das décidé de les angenommen tester und das et c'est war ce qui die m'a Wirkung. sauvé. Ich war innerhalb weniger J'ai été Wochen remis wieder sur pied en voll quelques auf der semaines. Spur, konnte wieder Je klar pouvais penser denken, hatte die clairement, Power, die Kraft. j'avais de Meine l'énergie, de Burnout-Phase la war force. sehr, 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 sehr Mes schnell, phases de überraschend burn-out schnell ont très vite da disparu à ma wieder grande ad acta surprise. gelegt. Das hat mich nachhaltig Cela a beeindruckt eu une impression und durable sur deswegen moi. war ich auch C'est pourquoi offen j'ai décidé de me dafür, pencher mir également sur cette dieses Business activité, anzuschauen, activité que das j'avais au ich début ebenso également erstmal rejetée, abgelehnt car je habe, weil pensais ich qu'en gedacht tant que habe, diplômé, als je ne pouvais pas studierter faire une Mann telle chose. kann man doch nicht so etwas machen. Das war ein großer Grosse Fehler, erreur. Et den je l'ai ich reconnu dann très sehr schnell vite. erkannt En habe. quelques Innerhalb semaines, weniger Wochen il war mir était auch hier évident qu'il klar, s'agissait d'une dass das super eine tolle Sache opportunité, ist, car elle deswegen, reposait weil sur un produit apportant de es réels bienfaits. basiert auf einem Les gens le Produkt, das einen recommandent, wirklichen Nutzen ils stiftet, l'achètent, car il est das Menschen bénéfique et qu'il fait wiederbestellen, une das différence dans leur gerne vie. gekauft wird, weil es was bringt, weil es einen Unterschied im Leben der Par Leute macht. conséquent, Und damit war cela mir a été sofort tout de eins suite zu eins évident pour klar, ich moi, konnte eins zu je eins pouvais zusammen littéralement addieren, le voir. Cela dass pouvait das dann définitivement natürlich auch former eine une base Basis für pour ein une stabiles activité Geschäft stable. bildet. Und so war das Et innerhalb c'est comme weniger ça qu'en quelques Monate, mois, insgesamt waren es 5 nur pour être 5, exact, je habe suis ich schon parvenu ein à dégager un fünfstelliges revenu Einkommen à hier 5 generieren chiffres. können. Und das ist für J'en mich suis nach wie encore vor fasciné à bis ce zum jour. heutigen C'est Tag fantastique. Je trouve cela faszinierend und super et fantastisch. j'en Ich suis finde das très heureux. großartig Je suis und freue infiniment mich da und reconnaissant bin pour ce dankbar, revenu qui est unendlich désormais dankbar devenu über un die revenu Einkünfte, die passif. auch passiv jetzt Au kommen. cours Die des 3 letzten 3 dernières Jahre habe années, ich mich j'ai sehr, très peu sehr participé. zurückgehalten, Je war n'étais nicht pas très wirklich actif. aktiv. Dennoch kann man Toutefois, dann von on solchem peut dégager un Einkommen tel eben revenu zehren, lorsque weil l'on man sait comment weiß, wie ça das marche. wunderbar funktioniert. Das ist das C'est ce que j'ai Thema, das vraiment adoré. mir C'est pour insgesamt so cela que gut j'adore gefallen cette hat. entreprise et je Deswegen peux liebe seulement ich dire que dieses les Unternehmen personnes à und la ich tête de kann cette wirklich nur sagen, entreprise die et cette Personen, die force dahinter stehen, financière m'ont die impressionné depuis le Finanzkraft premier beeindrucken jour. mich vom ersten Tag an. Auch die Besuche in den USA bei den Grâce à mes entsprechenden voyages aux Verantwortlichen. Ich kenne États-Unis da pour wirklich rencontrer jeden, les responsables de der l'entreprise, da je connais wichtig les ist und personnes ayant irgendwas zu quelque chose sagen hat d'important à und dire auch et étant wissenschaftlich hinter scientifiquement den impliqués Produkten avec les zu produits. tun hat. Den Weg habe J'ai ich mir dann toujours schon voulu genommen, voyager war très oft loin auch et j'ai vor souvent Ort bei allen participé à tous Veranstaltungen les in événements Europa en und in der Europe et dans Welt. le monde entier. Und C'est deswegen pour kann ich cela que mit je peux Fug und dire à Recht juste titre behaupten, que dass je ich connais mich sehr très gut bien ces auskenne bei sujets. diesen Themen. Und C'est pour cela que je suis ja, heureux deswegen d'avoir un freue ich mich partenaire da, si fort à mes mit côtés. so einem starken Partner an der Seite aktiv zu sein. Das Besondere an diesem Business ist, dass man Ce qui sich est eben spécial avec cette auch, wenn man das activité, mal c'est aufgebaut qu'une hat, fois que vous sich l'avez entsprechend établie, die vous Zeit pouvez nehmen kann. prendre du Zeit temps ist pour vous. unschätzbar Le temps wertvoll. n'a pas de In prix. meinem Fall war es so, Dans dass ich mon jetzt cas, über 3 j'ai Jahre été inactif pendant plus de keine 3 ans, aktive mais je Tätigkeit mehr parvenais hier toujours à vivre de ce revenu eingebracht habe et à avoir du und temps pour moi et dennoch ma von diesen famille, Einkommen ainsi leben que pour konnte mon und die petit-fils. Zeit dafür nutzen konnte für mich und meine Familie, meinen kleinen Sohn. D'un autre Auf der anderen côté, Seite habe ich j'ai pu dann trouver le aber temps de auch die monter une Zeit start-up finden dans le können, secteur de la ein technologie Startup-Unternehmen im médicale grâce à l'idée Medizintechnikbereich zum Beispiel fascinante d'un aufzubauen mit ami einer qui m'a donné faszinierenden un coup de Idee main. eines Rien de cela Bekannten, n'aurait pu dem être ich possible da sans un mit unter revenu die Arme solide, gegriffen habe. stable Das et alles wäre récurrent, nicht ce möglich que je suis gewesen, wenn man parvenu nicht à ein atteindre au cours de ma solides première, und deuxième stabiles, et troisième wiederkehrendes année. Einkommen hat, was eben diese ersten 1, 2, 3 Jahre mir hier Tout dauerhaft cela n'a pas de gebracht haben. prix. Und Nous avons beaucoup das voyagé ist et accompli bien plus. unbezahlbar. Wir haben auch Ce viel, sont wir les waren auch choses que vous viel auf pouvez faire Reisen und lorsque all vous diese pouvez anderen profiter Dinge. de votre temps Das quand sind die vous avez Dinge, die une man dann assise machen financière. kann, wenn man die Zeit nutzen kann, weil die finanzielle Basis einfach da ist.